Arkadaşlar merhaba. iPhone 3GS'in tamirini, ekran değiştirilmesini anlatacağım sizlere. Arka cebimde gördüğünüz o köşe kırıldı. İçindeki cam ve altındaki e, liquid screen köşeden boylu boyunca gitti ve kararmaya başladı. Ve piecing şeklinde giderek artan bir kararma yol açarak bütün ekranı yavaş yavaş ele geçiriyor. Bunun tamirini Regent Street'te sorduğumda 140 pound civarında ve 2 gün beklemem gerekiyordu. Şunu eBay'den 24 pound'a aldım. Postayla geldi Hong Kong'dan. Ve onu içine takıp değiştireceğiz. Şimdi önce switch off yapıyoruz. Bakın burada da gözüküyor o siyah leke. Bu şekilde aleti kapattıktan sonra önce sim kartını çıkartıyoruz. Daha sonra aleti alt kısmındaki 2 tane vidayı sökerek iPhone'umuzu açmaya başlayacağız. Yavaşça kaldırdıktan sonra şimdi 3 tane kabloyla connection'ı var. Bir tanesi sabit, biz açacağız. 2 tanesi biz kaldırdıkça kendiliğinden çıkarılır. Onun için yavaş açıyoruz. Şimdi bu 3 connection'dan 2 tanesi direkt üzerinden takıldığı için aynı şekilde çekerek çıkartmak çok kolay. Son kalan bir numara yandan kaydırılarak içine geçirilmiş. Onun kilidi var. Bu tornavidanın ucuyla kilidi açıyoruz ve geriye doğru çekerek o connection'ı çıkartmış oluyoruz. Böyle hepsi markalanmış 1, 2, 3 numara ve bizim işlemimiz sadece 3 ile ve şu şekilde çekerek ayırmış oluyoruz. Ekranı bu metal levhadan ayırabilmek için şu sıraladığım 6 tane vidayı da sökmemiz gerekiyor. Bunlar sert monte edilmiş ama rahatça sökülüyorlar. Bu şekilde vidalardan kurtulduktan sonra tornavidanın ucuyla e, üstteki levhayla onu tutan koruyucu levhanın arasından girerek iki levhayı birbirinden ayırıyoruz. Alttaki levha bizim işimize yarayacak çünkü kırılan plazma o levhaya tutulu. Burada hassas olmak lazım. Metalleri birbirinden ayırırken metallere zarar vermemek lazım. Sonra kapatırken kapanmayabilir. Şu şekilde ayırıyoruz ve çekerek sliding şeklinde iki levhayı camdan ayırmış oluyoruz. Camdan ayrıldıktan sonra tek işimiz kaldı. Plazmayı bu metal levhadan ayırmak. Plazma bu metal levhaya kenarlarından yumuşak bir yapışkanla yapıştırılmış durumda. Onu da nazikçe oradan çıkartıp metalin iç yüzünü çizmeden ve kirletmeden plazma kısmını metalden ayırmamız gerekiyor. Şimdi sıra yeni aldığımız parçayı metal parçaya monte etmek, yani yapıştırmak. Daha sonra da yavaşça yerine koymak. Bunu yapıştırırken köşelerinde 2 tane küçük nokta var. O noktalar o deliğe geçmesi gerekiyor.
Daha sonra iyice yapışmasını sağlamak için parmaklarımızla bu şekilde oturtuyoruz. Ve işte bu kadar. Yani hasarlı parçayı tamir edip takmış olduk. Şimdi iş kalan parçaları yerine monte etmek, vidaları takmak ve aletimizi çalıştırmak. Ekran yerine yerleştirdikten sonra tekrar vidalarla işimiz bittikten sonra artık sıra bu ekran kısmını iPhone'un vücut kısmına eklemeye geldi. 3 tane connection var demiştik. 1, 2 ve 3 numaralı connection'lar. O yuvarlak kırmızı levhalar connection numaraları üzerinde yazıyor. Burada pek gözükmese de. İki tanesi üzerinden direkt basarak klik şeklinde geçiyor. Bir tanesi sürmeli ve kilitli. 1 numara olan. Önce sürmeli ve kilitli olanı arkadan kendimize doğru geçireceğiz yerine ve kilitleyeceğiz. O kilitlendikten sonra 2 ve 3 numara yukarıdan aşağıya doğru kliklenerek yuvasına oturmuş olacak. Connection'ları yerine taktıktan sonra sıra üst kısmını cihazın alt kısmına tekrar bastırarak geçirmek. Gördüğünüz şekilde klik şeklinde geçiyor. Ve kalan 2 vidayı da yerine takıyoruz. SIM kartımızı takıyoruz ve cihazımızı açıyoruz. Ekranda da şimdi gördüğünüz gibi kırık olan kısım temizlendi ve o siyah gölge ortadan kalktı. Ve 24 pound'a ve 15-20 dakikalık bir operasyonla bu işten kurtulmuş olduk. Müthiş bir kar ettik. Eşime de teşekkürler video çekimini yaptığı için.